Makan serewe. Jauh nih kuping. Ya. Kita ini mau berjalan menuju ke Makan Serewe. Ya, sesuai perjanjian kita. Buka makam. Oke. Akhirnya makamnya terbuka. Kita akan Ambil lain nih, mok. Mok kuning. Kita mau pergi ke makam ya, guys. Makam kuning lekot tais. Oh, lekot tais yaitu makam Serewe. Lanjut terus. Sana mungkin ada anu. Nah, inilah makam Tais. Ay, makam Tais. Kan anu, Bang, Tais. Tais. Ay. Fatimah. Oh. Ane, ane, coba tes nih. Bukan tais tu. Tes coba. Naik nggak? Bau, den bau. Bau den, kamu den. Beli, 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 nah, nah. Mana? Ya. Aneh lah, bau kendaitan nih. Bau kamu ya? Taek lo, taek. Taek lo. Taek lo. Taek lo dulu dia. Sembel. Ganti. Kok eko yang bau kendait? Bau. Nah, coba dulu deh. Bau itu tuh, konten. Cobaan. Harus coba. Wah, wah, pantat lah. Ya, kan peti mah kodek, kodek kan peti mah bau kendait itu. Aran jadi tak mula ini. Bau deh. Gimana, Rai? Ini mana? Bau kita. Kita ada bau kita. Rindu. Bau nih. Trik, trik. Coba aneh, istirahat. Istirahat nani kode, kode iman. Aneh, istirahat. Coba aneh. Onyel, onyel, coba. Sedot je kayaknya. Otak main tak? Bau nah. Bau. Ganggu itu di sini. Disebut tuh sih. Coba tuh nane. Sampai lah dia bau je. Kanggo nyentuh. Coba-cobaan. Enggak. Anjing, jangan standar si belon. Iya, jak. Foto. Bau. Ya, itu jak ke bau kau, Bang. Ai, belok benar, Bang. Masa paling belok. Ih, mah, bau kita itu. Sakit. Sakit. Din bau kendai dia kenuki. Kecil bau. Sakit otak betul-betul. Masa awak keluar lah kan, belok. Tidak, dia mak belok kan dia bau. Belok bau. Mak sama otak sakit bau. Peteng. Coba air mana nih? Paling ya, itu guys, seponte. Kita lagi di makam Serewe ini, mau lihat Namanya lengkoq tais, ciri khas orang lama. Ya, ini dia tempatnya, ya, lihat-lihatlah tempatnya ini. Kita cuba-cuba. Tapi jangan lupa ya, subscribe. Ulang ah, ulang. Like dan komen. Bye, guys. Power, power dua sih. Aneh. Sedap. Coba, Mas, penasaran tuh. Wah, lain. Coba sini. Coba. Coba kita lihat tukang syuting kita. Ya, YouTuber yang akan mengetesnya. Yang akan mencobanya, apakah dia ketarik apa enggak? Apakah bisa apa tidak masuk di dalam lubang itu? Lubang sumur. Oh, ternyata tais. Sekejap dia bau. Oh. Ternyata sampai Pak YouTubernya. Tapi sejemput tidak banyak. Oh. Tergantung sama ibadah. Lah. Ah, tergantung niat itu. Itu kan solah niat pun dia bau. Namun dia bau niat meno aja. Berarti kotor awak. Sebenarnya berniat nolong bau ya, sampean, insya Allah. Coba sini. Ya, kita lihat lagi Pak YouTuber. Oh, ternyata 10 ringgit dapat. Oh, banyak. Banyak dia dapat. Dia dapat 10 ringgit kat dalam lubang ini. Ya. Oh, 10 riyal. 10 riyal. Eh, ringgit Malaysia. Oh, dapat 10 ringgit aku. Cukup beli kopi kan. Di sini kita membuat atraksi, membuat kebersihan badan. Dia tahu, siapa dia tahu. Bersih badannya, pasti dia akan sampai. Goreng. Jangan lupa di-subscribe dan di-like. Dengah. Wah. Ih, gelap. Dah ada. Mobile Legend. Kita pulang nanti orang banyak yang manggil-manggil. Bagus sekali. Eh, ini panjang umur kita. Jauh pun. Mana coba mana? Bau sebenarnya. Apa rombok ni bau? Datang sembong deh. Nah. Silakan, Tuan. Hah? Kita meluncur ke sana. Kita meluncur. Balik kandang. Belum, masih lama ini. Betul. Eh, baik. Ora ini. Aduh. Wah, kau asal nyelam lu, Jano. Lewat dulu. Ya. Lagu sekalian. Ayo, Mas. Bodoh tuh, kan. Beginilah perjalanan kita menuju tempat sumur Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alias sumur kering. Lupa saya, sorry ya. Ya, lain nang tamu, lain nang keluar. Bahasa Indonesianya agak-agak kelombokan gitu. Ya. Ya, ini guys, ini ada pisang kita. Eh, budi dengan dia. Weh. Oh, jangan. Ya, mau deh. Coba mau. Kulit kagak ngenceng-ngenceng. Gonceng aja buntut. Gelap. Ya, yang ini namanya Tono, yang disebut-sebut dengan Tono. Lah, basis kita. Itu bukan yang punya basis. Kenceng. Lu lah motor sepin. Lela, kulit dagang kenceng atau enceng-enceng? Awas mobil. Keren deh. Oh iya, keren. Lingkut. Mau ke Lingkut Toro. Lingkut Toro. Asaq nyelam. Asaq nyelam. Lingkut tais makan selariwe. Mari asaq nyelam Lingkut Toro. Nah, oke, menuju ke Lingkut Toro. Lingkut Tais makam Serewa jaq. Oh, makam lah taon. Iya, ndih. Mau Lingkut Toro atau Lingkut Toro no? Lamun Toro jaq te Toro. Johor. Ini jam 10. Ini jam. Kolam. Hilang ada. Hilang ada nih. Iya, wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita wawancara dulu. Wawancara ini. Wawancara. Pergi Lingkut Toro. Oh. Apa? Dia tidak dengar oleh Pak Pu itu. Nah, kita udah sampai di halaman. Halaman. Ini banyak lulur-lulur pering di sini. Apa? Oh, gas. Nah, iya kan Lingkut Toro nih. Iya, Lingkut. No, kan. Iya, no. Nih, dia Lingkut Toro. Oh, wah, lu tae kasaq nung cerite baru. Kan tuh ya, tuh, lu, baru. Kalau di sini banyak sembur kasar. Dalam mana? Di dalam masa tuan ini. Tuh, apa namanya? Boleh-boleh no. Oh. Ada. Ada orang betul lama. Ngeri. Apa nebual? Dua lengan kamu di dalam. Kalau tanda langsung, hah? Bertanda. Biasa. Badek lagi. Pemirsa, kayu apa nih coba? Nih. Nih jenis anu nu kayu uino kan ya? Nah, maraq lekoq lah nih. Iya beleq jari nan. No makam apa nih? Makam dengan mati. Lemaq berkunjung ke, ya, apa, Lengkoq Tais ya. Asal nyelem tuh. Nyelem Lengkoq Toro. Cono makam. Makam. Batas. Apa sing ditebing? Kan ditebing. Ada mana ini? Ini sing pendek janah ini. Ambil. Bengkok ni. Oh, lingkuk enak menu, men pendek. Ini ya. Sampai tok Lengkoq Enem, Cak? Iya. Tempat baru no. Dek, merah. Tembusan. Cerita. Cerita. Tembusan Gunung Rinjani. Pakai peling anu, baru ni. Dia enggak anu. Irwan. Tengok, tengok. Mana, mana? Iya. Kan pire ember jaring baru sampai tai no. Ini udah tambah. Ini ajaib, nanti. Sana ini, lengkok sana. Bom nentan tu bermain. Ya, nak makan, Bang. Iya, tak kamu jari ini, kan. Ah, baru araq dengan betai dia ndeq tao entan kodeq. Pire ember baru no aneh. Dua ember. Aneh kodeq lengkoq. Ini limpah lah, Bunda. Pemirsa. Limpah no dengan pengalih. Iya, Bu. Yo, aneh kok saq tembus Gunung Rinjani no ni. Jalan keajaiban Tuhan aranne. Ini apa ini, nyelun apa ini? Aneh gambar, tau gambar. Gambar. Ambil gambar. Ya, sedih parah lah, Lengkoq Enem. Alah, pandai diri mentoda, naden salahku. Ya, bau. Nunggu sana dulu. Beh, masuk aja. Wah. Paling satu. Main kan. Aja aiq gunung. Ambil rasa. Main. Iya, araq siuq sih. Kayak ada manis-manisnya gitu. Aduh. Aduh. Seger. Usek, usek. Kadal. Iya, ada perlu asal nyelam ti. Wah, tangkat zaman lengkoq. Lebih kebalik ni. Balik. Hah? Maraqan batu. Batu. Batako. Istilah iya lah. Batako. Anu dah, Kak. Udah kerobong. Teh. Ane tais. Enggak nih, enggak nih. Enggak, enggak. Coba ni dong, tuh. Ini dong kalau. Ini mana? Eh, panget locok mate melaun te. Ndak dengan di dalem. Eh, ndeqman merariq. Ditangguh taek ndeqman merariq mosot te. Ya kedoaq mah, ndeq yadu. Maling tu. Dah naik kepeng. Gila gaji. Kagak gaji terus kena orang amplop. Belum tahu. Hai. Ini gagah dua. Jangan saran sirah anu ada doang uni. Doang doang ni uni. Marun Lengkoq Toro. Anuan. Baik kan tu kantongan. Boleh lain senanan. Tahu, tahu. Ini kan membaca dah. Ini senan doang. Anu ni, anu perpisahan ni. Saya perpisahan. Saya ganti perpisahan. Enjok Malaysia mana? Belum gawe. Oh, berarti. Saya aja perpisahan. Baru kenal. Meneteh. Kenal ya. Dah, kenal lu perpisahan kenal. Ini buah kan lu. Kita gaya ni. Kita ni, Pak. Kamera. Ada orang nonton. Oh, lah. Untung. Untung. Parah. Kan pas main dia anu pun telepon anu dulu. Ini kan jelo Ahad tau. Oh, ini kan, ini tak kena kering. Ni anu. Sebut HP dulu. Balik beli. Jangan. Wi no jam. Oh iya tuh, Lengkoq Toro. Asaq nyelem deh. Asaq nyelem Lengkoq Toro. Lagu anda bae pada asaq no. Ngomong boyan no. Wah sih. Lemaq boyan. Konon kata. Saya pen bali laeq ni. Hah? Cerita ni. Datu Pejanggik, jari anu lah ni lah. Ni apa? Datu Pejanggik ni bali. Plong. Dia tak anu lah. Bubus-bubus. Nah, saya ni nah. Nah, saya datang nah. Arli tu. Janda. Jana, badam. Jana. Cerita julu ni. Badam. Tuan tangga sedaq anu no, badam. Jadi mah sedaq Lengkoq Toro no. Ah, apa asal usul beleq-beleq ni Jana? Pacu-pacu angkat main lagi meh. Balang nyelip sapu. Mana? Sebatu ni aku tahu. Ni nak beleq-beleq ni. Lalu tu lah. Ingat kan dek. Bawah. Bawah. Iya kena. Aneh tu tukul teh, tukul. Oh, ya, habis di Cina ya. Hah? Dia ndeq buka ndak. Pokoknya tukul tu. Aku sih tidak ada atas ni. Beleq-beleq adalah, Hun, ya. Beleq-beleq adalah kerajaan Datu Pejanggik, Ali Batu Sumber. Terus, nah, nutuq dah. Nutuq ran tu. Nah, dia mangku dah ni. Tuh, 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 tuh. Wah, wah, wah. Tiga, dua, telu, empat, lima, enam, tujuh. Mangkunegara. Sama TV main komentar. Anu. Yang wae. Dia ndeq benyanyi jaq. Oh. Ada cak kan. Apa usul bale beleq? Sin beleq aran. Apa tuh, tuh, usul? Lingkup tuh, tuh. Mana bale nyai ni? Bale kerajaan tu Banjar Kertas. Kerajaan tu Kejanggi. Dayang gunung itu laut anak tu kan. Kelinggih kan daya. Minta Gunung Rinjani tu atas. Ada air noh. Makanya atas, atas kan. Atas langit itu. Atas gunung kan, Gunung Rinjani. Buat apa susah? Saya orang raja. Itu hak paling raja ni paling tinggi. Namanya Banjar Kertas. Airan Patih. Patih, Kena kerajaan Pejanggik. Kerajaan Pejanggik, Pengerot, sabar ya. Keturunan anu, bilangan. Keturunan ini Tuan Guru Ali Batu. Tuan Guru Fatimah. Tuan Guru Isa. Yang pun aran kerajaan Pejanggik. Itu namanya Mas Ban Ukit Batu. Siapa namanya itu? Anda tahu nggak? Abu Ukit Jerowaru, Mutiali, Ibn Yahya Al-Kalimi. Dirontak Jerowaru macam penjukungnya kada Said Janah Awli Fitri. Enggak, ada Janah. Ada tamu bayaran. Al-Jannah tu Naim. Oh, ada baru tamu aran. Eh, Sujat, mati anak kamu. Di Balu, menantu nama berjaya tu. Sini, mana? Aneh dia mah duduk situ bale beleq. Sini dia kata selalu. Apa jadi itu? Ini dia kamu no. Ndak diganggu. Assalamualaikum, bro. Ini agak gerang nyedak. Dik bani juga itu lun. Kenapa tu arah? Ada nak pada lagi, pada lagi, pada lagi. Setinggal nak berkenalan ke sini. Di anu Pangeran Mas Bram. Terbajang kita sebab. Dia cari. Oh, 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 oh. Sama tu. Ding, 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 dong. Dong, neng, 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 dong, neng, dong. Lepas adik dia dulu. Hah? Ah, ngorok. Aneh tu nanti anti. Hah? Eh, jangan Harley. Nanti anti. Ndak atas lalu. Tanduk, tangkap, capung, capah. Betul tengah mati mesti. Ampuk bawaan. Tanduk, tangkap, capung, capah. Urak, esok suntik mati tu, punjul. Momen ni. Apa? Anu, paling kono. Memang ira Sabang. Kami tiadi. Beli ke Jepang Raso. Mang Ubing doang ane kan. Mustamin. Dini anu ni Mustamin. Dini buka-buka, dini main-mainan. Tuh, kok aku doang ngerata gitu. Kok bisa angkat, deni pacu nih, Kak. Angkat apa? Asal mula bale beleq nih. Zaman Guru Ali. Guru Ali, Ali, Guru. Dengan pengajian malam Rebo. Dia tergunting aku dan Guru Alpin. Aja. Rebo doang dan terbuka pengajian. Rebo teh. Iya. Air, angin, api, tanah, nyawa, hati, rahasia, syarikat, mereka itu namanya makrifat. Tuan Guru. Eh, lah, zaman sebanya lah, pakai lama saja. Ada mau nana pirana. Dalam Pejanggik ni ketika naik. Rentang lah, kecek, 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 orang tu bilang tu. Ah, lain doang, lain. Angka, ni, kelapa ni, ni kedua ni. Asal usul. Ni buka baba tu nanti. Ni buka baba tu. Yang tahu, arah sim tahu, tahu sekediq-kediq ni. Nggak tahu, aku udah tahu, mana jari tu. Ni. Sekediq tio. Nanjeng tio. Hai, pi makam dia. Kerajaan dengan luar lain arah tu kena mena arah-arah jak, macam arah janah, jak janah. Nggih. Dia makam sana. Aku sedak nu. Nu, Bilang nyedan kanggo. Ada yang ketunggal tiang ae. Belum inget meka. Au, nyesel ko, gunting selakala sana ya, sudah zaman dengan selakala. Oh, selakala sono gunting dia. Nggih. Selakalas. Nih, ini coba dulu kemis. Ni kau kena jari kenal beseton dengan setimbang. Wah, ni, dia semua duit ada di Dia melu ngiring. Ane dia melu ngiring. Balik tengah-tengah hong aja nyeruta aja tuis soalnya. Nah, ni jajan ni, lingkup apa aran ni? Iya, lingkup Tais nane. Lingkup Tais. Iya. Lingkup Tais. Ini dah juruk ni. Apa aran no? Lingkup apa ya dia? Lingkup Datu. Angkat Tais, angkat dengan Tais no. Guru Ali mewah meriri pira mengjauh tebing ko. Apa? Ni. Ni, no, ni, ni, perantisan ni. Kayu sampai. Mereka lecang, mereka kering ke bawah. Itu tak tahu, bukan guru saja itu dua. Mbe mulai. Aku motor nanti dapat dolar. Mau, ayo masa mau jual banget ini. Terus, kembe. Kembe terus. Nyelam. Hah? Ani maseban, ani maseban. Kebanyak-banyak ani. Ni tadi bilang gol dia jadi ani ambil. Ding dong, ding dong. Cepet ngereong, pulang pelan. Anu ni, baik. Aku kan kena ngaji, tau ngereong ni kena tentu. Ya perlu kan kesenangan hati itu. Kesenian, kesenangan kita masih hidup di atas dunia. Nah, terus? No, terus ya, tulen-tulen. Nah. Coba dilanggak ni deh. Asap tanaq. Aiq tuleq ojok tanaq. Adi batu sumur panaq paling sabu kati si bumi suwung aiq mencas gelorong kamu asal tanaq. Sombong bae. Nah, terus? Sombong bae. Pedah di bali. Sengguka niki adi batu sumur. Kemben. Inaq enton amaq enton kecil kuning pegangan bersengasih-ngasih arin bakat. Si rontak jero waru maca putih kuning Raden Said Jana Arli itu. Bepil. Tanduk tandar capung capak. Terus apa lagi? Kamu besi asal tasbih Nabi Daud. Robutun, robutun, robot naina basir bipele syedi. Wallahu. Hei. Nah, bener mancing lu nih, gantung lu. Apa nih bener mancing no? Tanduk tandar capung capak empat kan. Tanduk tandar. Apa ndeqman ya? Menteri mancing no apa? Ini doang, saya, aku doang cuaca dah. Mbe mulai dia. Temaknya berapus otak. Nyalon, wah. Gua merjanah, boy. Seru. Daeng.